Vinaka ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na dau taleitaka na sarasara mai ena vatavata oqo ena Mai TV. Nikua sa mai tavoci kina e dua na takia vou ni veiqaravi, e dua na porokaramu vou vakatokai na Tala Magimagi, kau vakabauta ni qo e vuku tiko ga ni keda noda sa vakarau vavaca yani na vunau vakapolitiki, vaka tale ga kina na noda vakaraitaka na noda dodonu ni digidigi na noda na lewe ni vanua, vakauasivi na veika eda rawa ni ciqoma mai vei ira na veisoqosoqo vakapolitiki ena noda vakarau vavaca yani na veidigidigi levu ena yabaki oqo. Da vakavinavinaka ni kena biligi na takia vou ni veiqaravi ena Tala Magimagi ena bogi nikua. Sa na dolava tiko vei keda na veitalanoa na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, Mr Viliame Gavoka, ka noda vulagi tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Se ni vakabula saka mada ga vei ira saka na lewe ni vanua, o ira na noda ra na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Aliki. Au doka vakalevu na veisureti nikua meu mai sevu ni vulagi, sureti meu mai vakaitavi ena porokaramu vou oqo. Ratou o dabera tiko oqo ratou na wekadatou ena Mai TV. Au marautaka sara vakalevu ni oqo e dua na ka bibi meda vakavakarau kina na lewe ni vanua, meda rogoca, meda kila na cava na ituvatuva e tiko ena ilakolako bibi oqo ni yabaki oqo, na veidigidigi levu. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ena noda Vitia, 19 na yasana, vuli kina vata kei Rotuma. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai ena porokaramu oqo. Mr Gavoka, sa na tevu sara na icaucau ni nodaru veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Daru na tekivu mada ga ena soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Ni talanoa mada ga ena gauna oqo na ilakolako sa koto kei na ituvatuva sa koto, vakauasivi na kena sa tekivu tiko oqo na vunau vakapolitiki kei na nanamaki ena veidigidigi levu ena yabaki oqo. Vinaka vakalevu Aliki. Ia dina sara, ena ika26 ni Epereli, na siga Tusiti sa oti, sa mai vakadonui kina, vakatarai kina me sa tekivu na campaign, na vunau, na kacikacivaki me baleta na ituvatuva eso keimami via vunau kina na ilala na soqosoqo vakapolitiki. Oqo e vakalawataki ni na taudaku ni se bera mai na siga ya ko na me sa tekivu na campaign. Eda lako voli ga na veivakararamataki, na awareness programs, e. Oqo sa qai vinaka sara oqo ni sa qai tadola, sa rawa ni keimami vunau, keimami veitalanoataka na veika bibi eso e ologi tiko na neimami ituvatuva, yacana tiko na manifesto. Me yavutaki tiko kina na ilakolako oqo ni neimami political party na SODELPA, e. Keitou Aliki, keitou le 21 tiko oqo na idabedabe i palimedi. The biggest party in parliament, karua tiko vei na Fiji First, e. Keitou a cei keitou mai liu na SDL. Tekivutaki mai na yabaki 2000. Qaqa vakarua na veidigidigi, fomtaka vakarua na matanitu, mai vuaviritaki. Lesu tale mai vakarua ena tua ni veisaqa, sa baci vakarau tiko oqo ki na veidigidigi levu. Keitou vakabauta tiko ni na lako vinaka vei keitou me keitou na vakaduria na matanitu vou ni oti na veidigidigi oqo, e. Ia. Ena igolegole ena vuku ni kena tovolei me vakataucokotaki na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Levu, Mr Gavoka, ra lomatarotaro tiko, au kila ni levu tale ga na dau ni veitokoni, eda kila vinaka e lako tiko na kena veitalanoa. Se sa na vakacava na itosotoso se na vanua sa na vakanamata kina na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ena veidigidigi levu ena yabaki. Vinaka vakalevu Aliki. Ia, e dina sara qori. E a mai koroitaki sara vakaca na pati ena gauna e veisau kina na veiliutaki. Oya ena Tiseba ni 2020. A veisau na veiliutaki, meu sa liutaka na pati au. Koroitaki tiko mai e rauta ni 14 na vula. Bau gauna dredre sara. Sa dina. Ia, e tiko tale ga kina i loma na veivakasavasavataki. Sa dina. Kena irairai tiko, kena keitou raica tiko ni sa ra lako o ira ga era sega ni SDL mai. Sa dina. A qai tiko ga mai o kemuni na SDL dina, ka sa toso toka na SODELPA, e. Na ka meda kila deivaki tiko, Liki, ni SODELPA, ena ruku ni SODELPA era qai curu mai kina na veipati tale eso. Sa dina. Noda gadreva meda duavata. Dina. Lako mai na SVT, lako mai na KMP. Kena tovolei wale ga me rawati na veidigidigi. Ia, o keda tale na kawa iTaukei, sa da gadreva sara tiko na duavata. Qai vakayagataki ni tiko vinaka na SODELPA, ra curu mai kina e levu na pati. Ia na pati, na ka e dau dredre toka na pati, me dau semasemati vata na ideology, na yavu ni vakabauta, e? Io. Koya mai vakaleqa toka e levu na veiwekani ena loma ni SODELPA. Ia qo ni sa ra biubiu toka o ira na ideology ya, sa qai dei vinaka toka qo na ideology ni SODELPA. Koya ga koya tiko mai kina na SDL, e? Ia keitou marautaka tiko vakalevu. Keitou sa raica tiko qo na kena dei na ilakolako. Me vaka ni rogoca tiko beka na Vakaraubuka, Vakaraubuka. Keitou sa tekivu kina me keitou vakaraitaka na ituvatuva, o ira na neimami mata ki na palimedi. Qo na imatai ni pati, noda vanua me sa tukuna mai, qo na neitou mata, e 28, ka dua sara mata tiko vinaka sa tiko rawa qo. A na qai vo tale tiko 27 ena loma ni rua, tolu macawa mai qo. Ia na imatai ni pati o keitou me sa vakaraitaka mai na line up ni kena veidigidigi, e. Dina taucoko na veika o ni vakaraitaka, ni da raica lesu na loma ni 14 na vula o ni vakaraitaka. Sega ni dua ena vakaukauwaitaki kina vei ira na dau ni veitokoni ena loma ni soqosoqo vakapolitiki. Ena vu ni kena tovolei me vakayacori e dua na veivakasavasavataki. Vaka tale ga kina na kena dabe dei na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA me duavata na kena vakanananu, duavata na kena yavu, e vakarau dua na cici vou ena veidigidigi sa. Io. Ka dina sara qori, Liki. Ka dina sara qori. Keitou sa marau sara vakalevu. Sa vaka e matata na ilakolako. A voleka qo me keitou na, me sa na vakaraitaki mai na neitou yavu ni, na vakatutu, na manifesto, ka keitou vakabauta. Na loma ga ni vica na siga qo sa na rawa ni talaci mai kina i tuba me sa ra kila na lewe ni vanua na cava e yavutaki tiko kina na lako ni SODELPA, e. Ia sa kilai levu tu e levu na ka keitou vakabauta. Baleta au ni tiko e palimedi, levu na ka e lako mai na neitou manifesto, au sa cavuta oti e palimedi. Baleta na parliamentary privilege tiko vei au. Au rawa ni cavuta e palimedi, au rawa ni cavuta i tuba, e. Sa kilai levu tiko levu na ka baleti keitou. Qo ena qai vakadeitaki ga ena, ni sa tekivu me sa na tabaki na neitou manifesto. Ka ra ciqoma kece ya na matatimi, me sa tekivu vunau kece ena yavu ni neitou vakabauta na SODELPA, e. Mister Gavoko, ni vakaraitaka na nodra sa tekivu me ra sa gole yani o ira na tu na duidui ni vakasama ena loma ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. So tale ga na nuiqawaqawa, so na lomatarotaro e tiko, sa na vakacava beka na kena rawati na iwiliwili. Au kila ni na veitalanoa oqo ena oka tiko mai kina e dua tale na soqosoqo vakapolitiki ka so era sa gole toka i ka. Ia se bera toka ni vakadeitaki na gauna oqo se vica soti e gole. Vakacava na nuiqawaqawa e tiko ena tikina ya? Ia. Keitou dei tiko keitou, Aliki, ni SODELPA, era na dei tiko ga ira na SODELPA, e? Kemuni na SODELPA. Ena yabaki 2018, na digidigi e soli vei SODELPA e 171,000, e? 171,000. Ia, qai e lailai ya, e levu o ira sa ni veidigidigi, about 176,000. Ira sa ni veidigidigi, e. Qo dua na tamani vakabulai ka levu, e. Ni levu sara ga vei ira ya, ira na wekada. Levu sara ga vei ira ya, ira na SODELPA. Kevaka me ra bau vei, me ra, na duidui vata kei na matanitu na SODELPA, rauta e 40,000. Na 2018, e? 40,000 na keirau duidui. Kevaka me ra veidigidigi e 50 na pasede, o ira na tiko ya. Keitou kila tiko ni 70, 80 pasede e SODELPA. Ke dua tu na roka ni veidigidigi na 2018, e. Koya na vanua keitou vakabauta tiko. Na veitokoni SODELPA e dei vinaka sara tiko ga. Vata keitou. Na neitou ituvatuva, e tuvatuva vakavanua, e veiyasana. E 28 na constituencies. Constituencies qo e yavutaki tiko mai na veiyasana, vata kei na veikoro vakavavalagi. Me vaka ga na ituvatuva makawa vaka kei na noda veisemati vakaitaukei. E vaka tiko ya na structure ni SODELPA. Ko na vanua ya keitou yalodei tiko kina, lomadei tiko kina. Dei tiko na noda vakabauta ni dei vinaka tiko na ituvatuva ya, na structure, ka na vukea cake mai, ka na kunei kina na iwiliwili ena gauna ni veidigidigi ni 2018, e. E rua tiko na model. E rua tiko na model da muri tiko qo i Viti. Dua na superstar model, se rockstar. Qo ko na turaga Prime Minister nikua. O ira era rockstar tiko. Na digidigi kece lako ga vei ira. Ra qai vodo mai vua ira na vo ni nona matatimi. Sa na qai lewa o koya o cei. Io. Na ituvatuva au sa biuta au vei ira na neitou management board. Me kakua ni vaya o keitou. Keitou me yacana vei keitou na turf control. Ia, ko na constituency 28, sa qai vidavidai ki na turf, na turf na nomu tikina iko, e. Nomu tikina iko. 43 na turf, e keda na kawa iTaukei, 43, 45, e. Koya sara ga ya, na vei turf kece ya, era na superstar kece, ira ga na kena mata. Ia. Au na superstar ga, au mai Nadroga, noqu ga au Nadroga. Ira kece na veiyasai Viti kece qo, era na tiko ga na nodra turf. Ni sa wiliki vata ya, ni sa soqoni vata kece ya. Keitou na rawata ni wiliwili. Na sivia na wili rawata na superstar. Baleta na noda kaukauwa keda ya. Na noda na keda ituvatuva, na noda veisemati, na dela ni yavu, na veiyasana, na veikoro vakavalagi. Ni da lako vata vaka ya vaka turf. Wili vata kece, keitou na sivita na, ko ira na, ko na superstar tiko. Vata vaka keitou. Kena ibalebale na igolegole vou tu cake qo, na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, au vakabauta ni ra nuidei tiko na kena dau ni veitokoni. Dina mada ni mai yaco na veivakasavasavataki ka so era sa gole yani. Ia e dei tiko na kena sokataki tiko na waqa ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ena loma ni veidigidigi. Ka dina taucoko qori, Liki, keitou dei vinaka tiko. Vanua kece lako kina i Viti. Na siga Vakarauwai, dua na katalau caka mai vei kedatou mai Nausori, dua na katalau na wekaqu mai Rewa. Dabe tiko vata kei ira na lewe ni vanua, tukuna tiko ira, dei vinaka tiko na SODELPA. Da raica ga vaqo ni sa kena duatani na, da marau ni da raici ira ni da dabe vata tiko veiwekani. Tukuna tiko, ra tukuna tiko ira. Keimami waraka tiko na ivakadeitaki. Sa qai yaco ga na ivakadeitaki ni sa ra takali toka o ira era sega ni keitou vata mai, e. Ia, ni vakarau mai vakacavari vei kedaru na imatai ni wase ni gauna oqo, Mister Gavoka, ni bera ni daru na lade yani ena loma ni veitalanoa se na cava na yavu ni veisau kei na veika vou sa na kauta cake mai na SODELPA. Na kena mai digitaki na vica na nomudou mata na vica na siga sa oti. Au raica ni veiwaki vinaka toka na tabagone kei ira toka na sa matua. Ka vakacava mada na nomu rai ena vuku ni tuvatuva? Na vakalevu. Au marautaka sara na cava daru kaya na quality ni mata era sa digitaki qo. O keitou vaqo, Liki. O ira na vinakata na veidabedabe vakatikitiki vei keitou, era na volavola mai vei keitou, e? Na qo na veiliutaki ina headquarters, e? Sa keitou sa ciqoma, keitou qai vakasuka ya vei iratou na constituency. Qai tukuna vei ira na constituency, qo na mata qo sa volavola tiko mai vei nomudou constituency, ni yalovinaka dou vakatulewa mai kina. You carry out na vetting, na ka kece ya, dou qai vakaraitaka mai vei keitou. Sa yaco mai vei keitou, sa qai dabe e dua na selection committee. Digitaki mai na management board. Na selection committee ya, sa qai vakadikevi ira, e kauta na yacadra ki na management board, koya vakayacori na Vakaraubuka. So, e vaka tiko ya, volavola mai vua na headquarters, keitou na qai solia vei iratou na constituency me ratou vakadikeva mai, ratou vakasuka mai na constituency, qai dabe vata kei na selection committee, qai kau cake na management board. E vaka tiko ya na process, e. quite involved. E process vakatoka ia. Baleta na gauna sa na caka kina na campaign, sa ra na kila tiko ga o ira, qo na neimami mata mai na neimami tevu, keimami digitaka ga keimami me neimami mata. E sega ni tukuna vaqo na pati, dou, qo nomudou mata. O ira sara ga era lewa mai ira dou nodra mata. Baleta Aleki ni keimami sa dabe i palimedi, ni sa dua na ka era gadreva o ira na lewe ni vanua, o cei era lako vua? Era lako ga vua vei ira nodra mata era digitaka mai, e? Io. Sa toka ga vaqo, au sa na tarovi kedaru taumada i ke. Dua mada na nodaru cegu lekaleka, ena qai tomani tale vei keda na noda veitalanoa ni oti e dua na noda cegu lekaleka. Vinaka ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na veitomani tiko mai ena kena mai sevutaki tiko vei keda ena bogi nikua na porokaramu na Tali Magimagi. Sa na tomani sara na noda veitalanoa, Mr Gavoka, tomani na nodaru veitalanoa ena vuku ga ni kena yavutaki tiko na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Au kila ni dua tiko na tekivu vou, me vaka ni o ni sa cauraka taumada. Dua na veitalanoa vakayacori kei na liuliu ni soqosoqo vakapolitiki na People's Alliance. Qai vaqo na nona na veitalanoa, qai tukuna o koya ni vuna sa tauyavutaka ga kina o koya e dua na nona soqosoqo vakapolitiki. Sa raica o koya ni sa sega ni tautauvata na vakanananu se na yavu a tekivu mai kina na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Na vanua oqo e laki kavida e rua kina e levu na vakanananu nodra na lewe ni vanua. Vakauasivi tiko na yavu ni soqosoqo vakapolitiki nodra na iTaukei. Ni vakamacala mada ga ena vuku ni tikina oqo. Oi. Aleki, kevaka e ka vou vei au na italanoa qori. Baleta na yavu ni SODELPA e dei tu ga. Dei tu ga na yavu ni SODELPA. Yavutaki ga mai na SDL, e. E vica sara toka na yavu ni SODELPA, na imatai. Qo na SDL e tekivutaki mai na vuaviri ni 2000, e. Na nodra vakabauta o Laisenia Qarase vata kei na turaga na Qaranivalu, na gauna rau na founders, e. Yavu tiko mai ka na. Yavu tiko mai ka na SDL. Ni vuaviritaka na matanitu, na coup, e sega sara ni dua na ka vinaka koto mai vei keda. Ia, ba sa yaco mai ya na 87, yaco mai na 2000. A vaka sara ga ya. Sega ni koto mai dua na ka vinaka vei keda na vuaviri. Vakabibi vei keda na kawa iTaukei. Keda sara ga ko da mavoa taudua na vuaviri. Eda kaya tiko ni baleti keda. Ia, ni sa laurai na levu ni mavoa, keda sara ga da mavoa tiko vakalevu, e. Eda lai suka tale i muri na bula. Suka tale i muri na bula keda na kawa iTaukei. Na vuna sara ga e dua na yavu levu tiko ni SODELPA ya. Na vuaviri, sega ni dua na ka e koto mai. Sega na betena, sega ni tuvatuva me da rawata kina na ka eda gadreva. Na vakabibi na kawa iTaukei, e. Matai ya. Kena ikarua, na SDL, e raica tiko mai o koya na cava e vuaviri kina na 87. Cava e vuaviri kina na 2000. Qai laurai tiko ga, baleta tiko na noda vakaiyautaki na kawa iTaukei. Sa rui bera vakalevu. E mani qai biu cake mai kina eso na ituvatuva me vakatotolotaka na noda rawata na vakailavotaki, na vakaiyautaki. Qai bucini mai kina e dua na vision, na yacana tiko na 50-50 by 2020. Kena ibalebale, me tekivu na porokaramu ya ni SDL mai na yabaki ya 2022. Me qai 2020, ko na yabaki sa mai cava oqo, me sa veimama na iyau e tiko na ligada na kawa iTaukei, a veimama ira na wekada na dui kaikai, e? Qo sega ni kena ibalebale me da lai kovea mai vei ira na ka e nodra. Me vakatuburi ga na bula vakailavo e Viti, ia me laurai na eso ya me nona na kawa iTaukei, e? Me rawa ni kevaka eda sega ni tautauvata tiko na noda iyau, ena yaco tiko ga na tiko vavala. Na dredre ni bula, na veiwekani. Koya ka vaka tiko na yavutaki tiko mai kina na SDL. E tiko nikua, na yavu ya se bera ni veisau. E dua tale tu na tikina na keitou dau qarauna sara tiko. Me ra kila tiko ira na wekada tale eso, ira dui kaikai. Sega ni kena ibalebale oqo ni keimami na tauri mai vei kemuni e dua na ka. Oqo me laveti cake na kawa iTaukei, me tautauvata na playing field, Ena tubu cake kina na GDP ni vanua oqo o Viti, ena vakalevutaka na iyau, e. Da rawa ni kaya tiko vaqo, keda na kawa iTaukei, keda vaka na sleeping giants, e. Ni da 63 na pasede na keda iwiliwili. Levu na iyau tiko vei keda, na iyau bula. Kevaka sa da qai laveti cake vakailavo, me da vakailavotaki. Ena rawai cake na ilavo ni matanitu o Viti. E vaka e dua na tuwa e moce tu o keda, ena moce tu na tuwa levu oqo, e. Ni sa da vola mai na ilavo ni vanua oqo, ena vakalevutaki. Dau vakalevu tiko na yacana tiko na GDP, e? Gross Domestic Product, e? Na levu kece ni cakacaka ni ilavo na noda vanua, e? O koya e dau qai dredre toka ni kena ciqomi mai vei ira na so, e? Qai dau tukuni tiko vaqo na SDL SODELPA e veivakaduiduitaki, e racist, e? E sega, sega ni racist. Ia me da cakava nikua. O ira levu sara ga ira na vuku, o Doctor Warren Nasi, o Doctor Warren Nasi e dua na economist, o ira na wekada na Idia, na professor, dua vei ira na Gujarati. Tukuna o koya e dina, dina o Qarase. Sega ni rawa ni vaka tiko qo, me da veilavo tiko ga eso, so ra bera tiko. Me da veilaveti cake mai, e. Ia na yavu ya se bera ni veisau. E dei vinaka tiko nikua. Au sega ni dua vata tiko na ka e vakaraitaka tiko qori na wekadatou na iliuliu ni PEPS, e. Keitou a sega ni vakabauta ni na biuti keitou. Ia sa yaco. Ia na kena, na vuna ga e lako kina e boa tiko vei keitou, e. Se bera ga ni se matata tiko, e? Se bera ni matata tiko, se bera. Mister Gavoka, o ni vakaraitaka na vu ni kena laveti na bula ni kawa iTaukei. Da qai raica ni na matanitu na gauna oqo, dau levu na gauna sa ratou dau vunautaka tiko. Da raica mada na nomuni dau veitalanoa na loma ni bose lawa. Dau levu na gauna ratou vunautaka toka ga mai na veika e ratou vakayacora. Ia, ni veidutaitaka vata na nomuni vakamacala kei na veika eratou dau vunautaka, e cava nomu rai ena vuku ni kena tovolei me laveti cake na nodra bula na iTaukei ena vuku ni veika eratou vakarautaka? O ratou, Aliki, na nodratou rai, e rai sara tu ga ni gauna oqo, na gauna ni na da rawa ni kaya beka na democracy, koya e vata tiko mai na kona common role, e, kona common role, me da duavata ga vakadua, e. Yaco sara nikua, Aliki, me kevaka e dua na ka e vakadikevi, na ka e vakadikevi mai kona na Bureau of Stats, kona poverty, na dravudravua, na ka vaya, e. O ratou, tukuna o ratou, me duavata ga na standard, me duavata ga na template ni kena, ni duavata ga na ivatavata ni wiliwili. Ni wiliwili, koya. Ia, o keda da kila tiko o keda, e duatani na ka ena mana vua na kawa iTaukei, e duatani na ka ena mana vua ira na veiwekani tale eso, e. Ni sa kunei mai na cava na leqa e tiko, na kena iwali e duidui. Dua tani na kena iwali vei keda, dua tani na kena iwali vei ira na veiwekani tale eso, e. Ko na vanua ya ko keitou dau vakacala tiko kina na nodratou, sega ni ratou dau yavutaka tiko ratou na ethnicity, e. Mai Australia, era vakataka ya. New Zealand, Peritania, Merika. Ethnicity is part of the, na nodra ituvatuva, e. Mera wali na veika na iwali, me veidonui vata kei na kawatamata e kunei tiko kina na leqa, e. Keda tu qo i Viti sa, ni lako cake mai ya, tukuna, "You are racist." E cala qori. Sa da duavata ga vakadua. Ni vaka tiko ya, eda na bera tiko ga vakalevu o keda. Ni sega tiko ni dua na kena iwali vinaka me veidonui vata kei keda. Me vaka ga ni da duidui, e. Na dua tani na level ni noda veivakatorocaketaki, level ni vuli, na itovo ni bula, e dua tani, e. E mada ga dua na ivakaraitaki levu ni keitou dau vakacala tiko na ka ratou vakayacora tiko na matanitu nikua, e. Kena ibalebale me matata vei ira na sarasara tiko mai, e sega ni veivakaduiduitaki. Eda na qaravi ga vakakawatamata. Qo sara ga qori, ia. Eda, o keda kece qo. Me kua ni tauri na gaunisala, na gaunisala ni veivakaduiduitaki. E sega ni veivakaduiduitaki. Ia na veilaveti e veiganiti kei na dua na itikotiko, dua na kawatamata, e. Ena sega ni veiganiti me vaka me dua ga na solution, na dua ga na iwali ni ka vei keda kece. E sega ni veiganiti ya. Ena raica ni so era na bera tiko ga, e. Ko na vanua ya keitou dau vakadiliwa tiko vakalevu na nodratou matanitu qo, e. Tou yaco sara tiko kina na veivakatorocaketaki i liu, na gauna ni SDL, gauna ni SODELPA, era dau vukei na veikabani ni yasana. Nodra, mera tara bisinisi. Keitou mai Nadroga. Voleka sara tu ga na me tekivutaki e dua na neitou project, 3.5 na milioni, na 2006. Caka kece tu na pepa, na kena documentation, na architect, na structural engineer, sa voleka sara tu ga me tekivu. Caka na coup, lako mai o ratou oqo, ratou kaya oqori na veivakaduiduitaki. Mani sega na neitou project ya. Yeah, that was, what, 16 years ago. Ke sa duri tu qo dua na neitou tabatolu ya mai Lawaqa, e? Yeah. Sega wale ga Nadroga, ena vei levu sara na vanua ena noda veiyasana, e? E so na vanua ko ratou cala tiko kina, keitou vakacala tiko ratou na matanitu qo, e? Keitou na vakalesuya tale mai ya. Mera vukei na veikabani yasana, e? Mera vukei na dau ni bisinisi, ira na kawa iTaukei, e? Kevaka e sega, ena vaka tu ga qo keda. So na lewe ni vanua era na vaya nodra vailavotaki, o keda, eda na tauri uli tiko ga ni muri. Na kena veitalanoa, Mr Gavoka, ena via vakatoka qo. Ni da laurai vata kece tiko vaqo, ena so na laurai, so na sega. Baleta ni da tu umauma kece tu ga. Au taura rawa na vakasama o ni vosa tiko mai kina. A beka sa ka bibi kina se na veika e yavutaki tiko mai kina na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Baleta na ka eratou vinakata ratou qo ena via duidui vei ratou qo. E duidui tale ga na ivakarau kei na draki ni bula ni noda toso ki liu se da raica na veika e gole mai vei keda. Koya sara ga qori. Koya sara ga qori. Kevaka me da qaravi vaka, me vaka oya, na veiqaravi veiganiti, e? Sega ni rawa mo vakayagataka e dua na iwali e sega ni veiganiti vata kei na dua, e? Io. I vanua tani, e? Da raici Peritania mada, e? Peritania tiko ira na iTaukei mai Peritania. Sa ra lako ni qo ira mai na Caribbean, e? Sa ra lako ni qo ira mai Pakistan, ira mai India, na veiyasai vuravura. Sa ra lewe tu ni vanua ya. Ia ni sa caka e dua na vakadidike vaka ya, e vidavidai sara ga me veiganiti vata kei ira na vanua era tiko kina, e? Mera ke. E tiko tale ga kina na mataqali ko vaya. Io, Viti ga qo. E dua na kena mataqali rau caka tiko tu qo sa vaka eratou vaka, tou sa vakasorataki keda mai, me sa vaka ga qo na kena cakacaka, e? Qo me palimedi, e? Levu na ka caka tu i palimedi, sa da vosa tu ga vakavalagi. Au lesu mai Singapore. Na palimedi mai Singapore. Era vosa vakavalagi, era vosa vakaMandarin, era vosa vakaMalaya, era vosa vakaMalayalam. Tamil. Tamil. Vaka na vosa ra vakayagataka e loma ni palimedi. Qo dua na matanitu sa bau va na kena ituvatuva na vuravura nikua, matanitu vakailavo, Singapore, e. E vaka tiko ya, e? Keda qo ni sa televaisitaki tu na bose ni na palimedi. Me da vosataka na vosa veiganiti, era da kila ira na noda vanua, e? Dau tarogi iratou qo i palimedi. O cei kaya vei kemudou ni democracy e vosa ga vavalagi? Dau tarogi iratou i palimedi. A democracy na galala ni tamata yadudua. Me vosataki e dua na vosa me da kila kina na cava e veitalanoataki tiko. Noqu dodonu meu kila, noqu dodonu meu vosataka, e? Sega walega ni vosa vavalagi. Ira mai Japani ra vosa ga vakaJapani. Ira mai Toga ra vosa ga vakaToga. Loma ni palimedi, ira na Samoa vosa ga, i Viti ga qo da vosa ga vavalagi. So na gauna, Mr Gavoka, au dau tovolea meu vakadevataka tu vakaviti na ibalebale ni vosa ni vakaraitaka na democracy. Au dau lai veiciciyaki na noqu vakasama, au laki vakasama vaqo. Au qai dau vakasamataka ni kevaka me biu sara ena dua na kena vakasama rawarawa, oya sa i koya na veiliutaki ka dabe ena domodra na lewe ni vanua. Koya sara ga qori. Na veiliutaki na politiki, na politiki tale ga. Me na politiki, sa dau taroga, cava na politiki? Na politiki, nodra sa dabe ga na veiwekani, era veitalanoataka, era vakadonuya na ka ena vinaka vei ira. Ia. Na politiki ya. Da dabe vata, da veitalanoataka vata, da vakadonuya vata na ka e vinaka vei keda. Sega ni na dua ga, e? Ko na politiki, dau tukuni kina vaqo, na politiki dau levu na compromise. Ia baleta ni na vica toka, na 100 toka na lewe ni vanua era na vinakata na dua na ka era vinakata vata, me ena tiko na compromise, e? Ena tiko na duidui. Ena tiko na duidui. Ia. Ena politiki ya. Ko na politiki ya qai lako mai kina na democracy, e? Ko na tiko kina, yavu tiko kina na democracy, e? Na domomu me rogoci, e? Kevaka o sega ni vosa tiko o iko ena dua na veitalanoa vakapolitiki, e a sega ni democracy ya, e? Sa sogo tiko vei iko na nomu dodonu, e? Ia. Mister Gavoka, ena loma tale ga ni galala se na democracy qori, meda nanuma deivaki, uasivi na vu ni tutu vakaveiliutaki, ni na sega ni rawa ni o na sotava kece na nodra gagadre na lewe ni vanua. Au sa na tarovi kemuni taumada i ka, dua mada na nodaru cegu lekaleka, ena qai tomani tale vei keda na noda veitaro. Ni bula, ni mataka vinaka saka tale mai na iotioti ni wase ni gauna ni kena vakayacori na veitalanoa vei keda na vu ni tala ni magimagi ena bogi nikua, ka da vakavinavinaka ni makare sese saka tiko yani na veitalanoa ena bogi nikua, ka da na veitomani tale tiko kei na iliuliu ni SODELPA, Mister Gavoka. Daru tara toka mai ya na veika matailalai kece vakamatanibe me baleta na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Daru sa na toki qo e dua ka au dau vakaraica, au rawa ni vakatoka tale ga e nomuni veitavioka toka, oya na bula vakailavo da vakanamata kina saravanua. Qo e dau dua sara tu na lewe ni veitalanoa levu. Uasivi na bula vakailavo. Ia, niu dau raica na veigauna kece o ni dau vosa kina na palimedi, dau vakanabi toka ga na nomuni dau vakamatatataka na veika me baleta na saravanua. Vakacava na rai ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ena vuku ni bula vakailavo, uasivi na kena laveti cake na bula ni saravanua, ka qo e dua tu na ivurevure levu ni rawa ilavo ena noda matanitu ena gauna da veitalanoa toka kina? Ia, vinaka vakalevu Aliki. Na saravanua, Aliki, o kedatou, tou kalougata sara ni sa tauyavu dede mai, e? Tau mai na 1954 beka na kena mai tara na otela mai Korolevu na gauna, na imatai ni otela beka na gauna na Korolevu. Sa qai vakalevutaki o na rawa ni waqavuka mai Nadi. Rawa ni waqavuka mai Nadi era tara na matanitu o Niusiladi na vakavakarau ni valu levu, e? Na base ni valu levu a tiko qori na Second World War, e? Sa oti sara ga ya sa tekivu me sa vuravura, me sa tekivu na veilakoyaki. O Nadi a mani dua kina na refueling points. Australia, o Nadi, Honolulu, Los Angeles. Ena vanua a tekivu kacabote mai kina na saravanua. Na 50 sa tekivu tara mai na veiotela. Me yacova mai qo nikua, e sa rauta sivia toka e 10,000 na rumu sa tiko qo ena noda vanua, e? 10,000, 12 tiko mai na udolu qo. Na rumu ni otela, na levu ni dabedabe ni waqavuka, na noda kabani ni waqavuka. E vica toka na udolu, na drau na udolu ni dabedabe ni waqavuka lako tiko na veiyabaki. Koya era dau me veisota na rua qo, na rumu vata kei na dabedabe ni waqavuka. Ra qai tu qo na levu na waqa vivinaka vei keda, na basi vivinaka. Da dau kaya tiko vaqo, dau vakatokai toka na saravanua na product, e? Na Fiji product. Sa bau tiko vinaka sara ga, e? Na otela, na waqavuka, na basi, na motoka, na waqa, na... Na kena vakataucokotaki na ivoli me qai dua na saravanua. Qai dua na saravanua, ia. Qai totoka tu na draki. Ra qai rairai vinaka tu na noda veibaravi, na vaka ra dabe kina na veiotela, e? Ko na vanua oqo, ni tukuna tiko na levu ni rumu, na levu ni waqavuka. Qo e yacana tiko vei keda na inventory, e? Na inventory e tiko na saravanua, e? Na gauna ga e vakatawani kina na inventory kece qo, e a sa bilioni sara tu ga na dola ya, na kena sa vakatawani mai, e? Eda vanua taleitaki, eda taleitaki na lewena, keda na vakabibi, keda na kawa iTaukei, eda mata dredredre tu ga, ra dau sa tu saravanua, kemuni. Bau dua na ka ni leqataka tu, ni sa mata dredre tu ga na veisiga, ko na mataqali ya ko e dredre tiko mai na saravanua, e. E dua na tabana ni qaravi bisinisi qo, e ganiti keda vinaka, e, na saravanua, e. Nikua, na gauna se bera ni lako mai na COVID, saravanua sa rauta toka 2 na bilioni na dola dua na yabaki. 2 bilioni sara toka ga ni lavo rawata, e. Ia, me vaka au vakarau tukuna toka ya, a tiko qo i Viti na inventory, e. E dina ni mai malumalumu qo na gauna ni COVID. Gauna ga e tadola kina qo na lako, sa bai tawa tale mai na inventory qo, e? Ia. Dua tiko na ka eda tukuna tiko na marketing, na pent up demand, e. Na lewe i vuravura sa ra oca mai na tiko voli ga i vale, na COVID, na gauna ga se rai kina vaqo. Ra via vodo ga vuka sara me sa ra lako na. Sa ra veivitosaki. A vitosaki, e? Ya na yaco tiko vei Viti qo. Ena veigauna kece mai muri, ni lakolako vakailavo ni matanitu o Viti, sa na dei vinaka tiko ga na saravanua. E dei vinaka tiko na saravanua. E na veika ni vakadeitaka na saravanua. Ia. E dei vinaka tiko na inventory, e dei vinaka tiko na nodra kila ira na gone na qaravi, na veiqaravi. Tiko na kena koronivuli, era vuli vinaka na gone, na lewe ni vanua, era ciqoma na saravanua. Era lako mai Viti vaqo, ra qai lesu, sa ra kila na vanua duatani na vanua oqo. Na via lesu tale kina, e. Talatala tiko na return factor, e. E rauta tu beka 30 na pasede. Era lako mai, era dau lesu tale tiko mai. So ra lako ga mai qo i Suva na meli sitima, raici Suva ga. Ra lesu tale tu na sa, I wanna go back. Au via lai holiday na vanua oqo, e. Me da dau maroroya, me da qarauna, me da maroroya, e. Tamata, keda vata keda da matanitu lotu, e. Da lotu, da yalovinaka. Dua tale na ka meu vakaraitaka na SODELPA. Na taqomaka tiko na bula vakayalo, e. Lotu vaKarisito. Na lotu vaKarisito. Lotu vaKarisito. Mr Gavoka, ena vuku ni vakamacala qori, au vakabauta au na kauti kemuni ena dua na ulutaga veitalanoataki toka mai vakalevu ena vica na yabaki sa oti. Na kena soli na galala ni nomu vakaraitaka na nomu vakabauta. Au kila ni o ni sa na taura rawa na kena vakaperitania beka oya na secular state. Secular state, yeah. Io. Au ni, me vaka au ni vakaraitaka qori ni yavutaki na SODELPA ena bula vakayalo, na lotu vaKarisito. Se cava nomu rai kei na nomu saga mo veidutaitaka vata na vuku ni yavu ni vakavulewa e sa koto oqo kei na sasaga ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA me yavutaki koya na nona bula vakayalo se na lotu vaKarisito. Ia. Na vakalevu, Aliki, na secular state, e solia vei keda na galala, e? Ia. Na galala tale ga tiko vei keda na lotu vaKarisito, o keda rauta tiko beka 65 na pasede i Viti qo da lotu vaKarisito, e? Ia. Me da vakadeitaki keda, e? Ia, na SODELPA e vakadeitaka tiko ni yavu dina ga ni bula sautu na lotu vaKarisito, e? Ia. Keitou na sega ni kere, we won't apologize to anyone on that, e? Sa dina. Ia. That is na, ya na yavu ni SODELPA ya. Na, me vaka ni daru a tukuna toka mai liu, dina ni democracy ena sega ni rawa vakadua ni da na sotava kece na gagadre ni tamata. No, no, ia. Me vaka da i palimedi nikua. Na keda dau masu ga vaqo keda, ka kece ga na yaca i Jisu, e? I palimedi nikua. A sega ni caka tiko kina ya, e? A sega ni vakatarai me cavuta na yaca i Jisu, e? Na gauna dau masu kina. Keitou na SODELPA, keitou na kauta lesu mai ya. Baleta na vakatau vua e masu tiko, na nona dodonu me masulaki keda ena kena e mana vua, e? Kila kevaka au masu, au sega ni cavuta na yaca i Jisu, au kua ga ni masu. Kua ni kerei au meu masu, e, kevaka tukuna vaqo, masu mada mai. E tukuna vei au, mo qai tukuna vei au, ni kakua ni cavuta na yaca i Jisu. Au sa tukuna, me kua ga ni masu au. E, dua tale me masu, e. Baleta na sega ni mana noqu masulaki kedaru kevaka au sega ni cavuta na yaca i Jisu. Ena noqu vakabauta, noqu yavu ni bula, e. Na gauna sa na dabe kina na SODELPA me sa nona palimedi, o Speaker ena masu ga, ena nona masu, ena kila o koya ni na mana vei keda. Kevaka lotu vaKarisito, sa na tukuna ga mai na yaca i Jisu. Sa na sega tale in your name, e? Ai, keitou na vakayacora ya. Vakayacora. E, keitou na vakayacora ya. Vakacava ko na yavu ni vakavulewa ya, kena ibalebale sa na veisogo, e tiko ga na galala. E tiko ga na galala. Ko na galala ga keitou na vakayagataka. Qo noqu dau masu au vaqo. Ke nomu masu iko, masu mai vaqori. Ke o vinakata meu masu, o na cavuta ga na yaca i Jisu. Ke sa Speaker dua na lotu vaKarisito i palimedi, ena masu ga o koya ena yaca i Jisu. Ke Speaker dua tale na kawatamata tale ena masu. Masu ga o koya na va na neitou rai keitou. Mr Gavoka, au raica toka ni toka qori e yasamu e dua na ivola lokaloko me baleta toka na nomuni soqosoqo vakapolitiki. O ni vakaraitaka toka na tekivu ni nodaru veitalanoa. Sa toso tale tiko ga vei kedaru na gauna. Ni 21 vei kemudou e tiko ena dabedabe vakapalimedi ena gauna oqo. Ia. Vakaevei na kena mai yaco na vidavidai oqo? Dre e dua na kena iwasewase eratou lai soqona e dua na soqosoqo vakapolitiki vou. O ni vakadeitaka tiko ga eso, se so sa ra nanumi tiko ni ra sa na gole yani ka sa na kalawa vou sara ga na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ena vuku ni veidigidigi oqo. Keitou le lima, le lima na lewe ni palimedi keitou tiko nikua. Keitou na lako vata tale kei na SODELPA. Sa dina. Ia. Eratou na kena vo, sa na vakatoka ya. Eratou sa na gole, eratou na gole kina. Au sa dau kaya vei iratou, no hard feelings. Dina. Na qo na nomu dodonu. Ia, e vaka ni sa raica toka na Vakaraubuka, na laina keitou sa vakaraitaka toka. Sa tiko sara na kedra isosomi vinaka. So na turaga marama totoka, vinaka sara, sa ra bole tiko mai qo, sa ra na vakarau vakadeitaki tale ko 17. Ia ni vakaraitaka tiko na yavu ni SODELPA, e dei vinaka tiko vei ira na lewe ni vanua. Levu era lako mai qo, na keitou veiinterviewtaki na macawa sa oti. Levu na lako tiko mai, ra tarogi ira na why SODELPA. Tukuna ira, au vakaraica toka na vei political party kece i Viti qo. E duatani tiko na SODELPA. Duatani na galala e tiko kina, e duatani na itovo ni veiliutaki. Eda vaka da veirogorogoci, eda veitalanoa, da vakamuria na lawa. Vaka tiko na SODELPA. Keitou sa bau, e veivakadeitaki vei keitou ko na line up ya. Kena ibalebale, e laurai sara ga i ka na galala, e sega ni o vesuka e dua se o saga mo e soli vei koya na galala, na nona via vakatulewataki koya vakai koya. Dua na turaga, e turaga vuli vinaka sara. Qai tukuna o koya, na, ko na veidrecaka tiko na SODELPA. Tukuna o koya, e vakaraitaka sara tiko ga vei au na party qo e democratic. Na lewe ni vanua kece, ko na lewe ni party, e rawa ni ka ga via cavuta, rawa ni cavuta. That's democracy for you, e? Keitou marautaka ya. Na noqu itovo ni veiliutaki au, na dialogue, na veitalanoa, e? Ia, na veitalanoa, na consensus, sa da duavata, sa da qai bulia vata na ka eda vakabauta, e? Ena sega ni one man rule na SODELPA. E vaka sara tiko ga ya na, ni sa da qai tiko vata kei ira na so na, ko na mataqali ko ira na lako mai qo. Da raica vei ira na ivakatagedegede tiko vei ira na quality ni na ka ra kauta mai. Dua na ka da levu ni, noqu levu ni marau, e. Ko da marautaka me da veiwekani vata kei ira na level ya, na level vata ya, e. Na kalougata sara o Viti ni sa veiliutaki na SODELPA. Na ituvatuva tiko qo. Na ituvatuva tiko qo. E, Liki. Mr Gavoka, na vuku ni veika daru a veitalanoataka mai ya, na saravanua, e vica tale na veika o ni vakamacalataka, o ni vakamacalataka, vakamatatataka tale ga na yavu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. So tale na veika vovou o ni nanuma me na tutaka yani na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ka o ni raica ni luluqa mai ena vica na veidigidigi sa oti e gole mai kina na SODELPA. Ia e so na ka laki vakacilava na nomuni vakasama mo ni kauta ena veidigidigi vou. Se na dau tukuni tu ni dau caka na veimau na tarabu na lako yani. Vinaka. Dua na tarabu levu taudua qo, Liki, na vuli. Ira na noda gone, ira na noda youth, e. Keitou na SODELPA, keitou gadreva neitou vakatutu, keitou na vakayacora na vuli me free mai na kindergarten me yacova sara na imatai ni matanivola ena degree na university. Me free mai. Sa dina. University, ko na imatai ni nomu bachelors ya, ena free vakadua. Wili kina nomu diploma, na certificate. Ena SODELPA sa na vaka sara ga ya. Free vakadua me yaco sara ga ni vatavata. E vatavata ya. Sa dina. Qo ena vaka na damuri tiko na veimatanitu vata kei Sri Lanka, Barbados. Ni o keda, Liki, na noda iyau levu taudua ga ira na noda lewe ni vanua, e. Kevaka ra sa vuli vinaka, ka kece tu qo na rawarawa sara na kena qaravi, e. Levu na noda projects levu na ka da qarava. Dau mai leqa wale tiko ga ni sega ni tiko vei keda na kila me da rawa ni ciqoma kina ka toso, ka vakayacora na ka e gadrevi, e, like, vavalagi toka na execution, e? Ia, you can't execute, e? Ni sa rawa qo, Liki, o Viti sa na dua na vanua vakaduatani. Au dui wale ga meu bula tiko na 20 na yabaki mai qo ni sa dabe na SODELPA, sa lako mai na free na vuli na tertiary level. 20 na yabaki mai na qai raici Viti. Na kena duatani na vanua qo. Kena ibalebale ko i tiko na gauna oqo e kuri tale cake ko na vuli torocake. Ko na vuli torocake. Na vuli na university. Ia me noda veikorokoro. O dau lako na veikorokoro noda vanua oqo, na vei so na vanua era yawa, loma ni colo, na veiyanuyanu. Vakaraici ira toka vaqo na gone ra qito toka vaqo, dau tu na tiko vei ira. Na SAUDHELPA na vanua mo qito tiko qori, o iko na yaca ni university. Mo rawata ga nomu vuli. O na sega ni leqataka na nomu lako ena university, e? Mister Gavoka, vakalekaleka saka, ena vuku ga ni kena na mai vakacavari vei kedaru na porokaramu oqo. Au kila ni se qai tiko ena vuku ni tuvatuva ni kena vakayacori na veituvatuva eso, na veitalanoa se bera ena veidigidigi. Ia da raica ni vica tale na soqosoqo vakapolitiki oqo sa ra tekivu me ra vakayacora tiko na veika e dau vakatokai beka ena buturara vakapolitiki, na kena vakamautaki rawa se na kena mau tiko na veitalanoa vei rua na soqosoqo. De rairai e lai yaco na iyaloyalo ya ena gauna ni veidigidigi sa mau tiko na veitalanoa. Vakacava na vakanananu ya ena soqosoqo vakapolitiki na SAUDHELPA, de mani qai lai laurai na iyaloyalo ya, dua na veitalanoa sa vu oti tiko yani? Na vakalekaleka, qori ko na coalition, e? Na vakamau, e? Ia. O keitou, na lako nikua liki, e sega ni rawa mo vakamau ni se bera na veidigidigi, e? Sa dina. Ia. Kevaka o via vakamau oqo ni se bera na veidigidigi, e dua vei kemudrau me boko nona pati. Kevaka sa dua via lako mai vei SAUDHELPA, me sa na boko nona pati, me sa SAUDHELPA ga, e? Da raica tiko ni na gauna oqo se yaco tiko ga na veitalanoa. Ia. Na ka ga sa rawa tiko nikua baleta ni sega ni dua via boko nona pati. Sa na qai tiko ga na ka yacana MOU, Memorandum of Understanding. Dua ga na veiyalayalati me da veiwekani lakolako oqo. Ena tiko ga mai o iko, tiko ga o yau, daru veiwekanitaka tiko e vica na ka. Ia cakava ga na nomu campaign ga na yacamuni, campaign o yau na yacaqu, e. Ena taudaku ni veidigidigi sa na tiko na veidinadinati. Kevaka sa na mani yaco na vakamau, na vakamau na rau na rua oqo. Ia. Ena taudaku ni veidigidigi, e? Ena loma ni veidinadinati oya. Ia. Ena yacana na MOU, e? Nikua sa keitou veitalanoa vata kei na Unity Fiji. Sa dina. E vata kei Save Narube. Sa vola sara tiko me keirau na vakadeitaka ni sa tiko na veidinadinati ena kedrau maliwa na SAUDHELPA vata kei Unity Fiji. Sa dina. Ia. Ia na ilakolako tiko, e? Ia. Ena veivuke sara vakalevu, ena levu na ka keitou na veivosaki kina, so na platform, na ka baleta na ilavo, na ka vaya, na yaga sara vei keitou na, ni Narube, da kilai koya na kovana ni baqe. E tiko vei keitou na structure, ko na structure, tuvatuva. Tuvatuva tiko vei keitou. Ena dua na vakamau vinaka. Keitou vakabauta tiko ni na, qo na vakadeitaka vei ira na lewe ni SAUDHELPA ni sa muadonu tiko na nodra isoqosoqo. Na vakalevu, Mister Gavoka, au vakabauta ni sa na saumi na lomatarotaro vei keda na dau ni veitokoni ni soqosoqo vakapolitiki da na sema tiko mai. Levu yaco tiko na veitalanoa sa ra diva wale tiko me rau vakamau na soqosoqo vakapolitiki e rua. Sa vakaraitaka nikua na liuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SAUDHELPA. Sa mau na kena veitalanoa. Ia me yacova na wase ni gauna ka tarava, ena qai tukuna ga gauna. Ni vakacegu vinaka.